wathi Thixo ungazuphinde ndipithe ebantwini bam ucingela abantu bam ungayithethi le nto ibindim obekhobosa ulwimi lwakho kuba kakade njengoMoses wayelithintitha uze wazi uba nini xa ndithi umntu makathi is either ndimenzisa imumo kungenjalo ndimkhobosha ulwimi. Ndibe nentloni zolo that the Lord was happening. Ndenze ntoni phambi kobuso bakho namhlanje before umfuza athandaze imessage endizoyishumana namhlanje ngeke ngikwazi ukuyishumayela ndingaqalanga ngemessage ebambe ulwimi lwami izolo. Walibamba uThixo wandime phambi kwena nibona uba kwenzeka ntoni. Ulibambile lithe kuze ngokuthetha ndithule nje ndiqhotyoshe ulwimi kuThixo ndiyambulala uThixo osakhobosha amadoda ulwimi akungathethi le nto ithunywe nguThixo makakhontinyuwise uThixo makaqhubeleke uThixo asenze izimumu ume phambi kwelibandla uba kwathi akuphuma into kuba ngalo mini uThixo uthe yithi wena wacingela abantu awenza ngokutsho kaThixo moyingcwele unguThixo undiqhoboshe ulwimi kuba Thixo mna ndoyike ukuthetha izinto zakho ebantwini bakho. Bendingubani nake mna ke Thixo nakusomandla umntaka Umkhonde endicengela kuwe endingxangxazela kuwe andisayi kuphinda Thixo wam ndoyika abantu in Jesus name. Bangcwele bawunamandla onke ekuseni nguNkulunkulu igama lakho ekuseni ngumanga kekho kanti ukhona ekuseni ulithwala lensindiso yethu Mangcwele thatha indawo nasi isitala sakho sizoma phambi kwethu khulula inhliziyo yakho ngaso moya kaSomandla babegameni likaJesu waseNazaretha baba lithethela amalanga bomlilo moya kaSomandla akunasiphobo akunasikhali esinophumelela esilolelwa abangcwele moya kaSomandla naku-bishop wethu simisa phambi kwakho ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu thethela inhliziyo yakho vula umlomo wakhe athethe into esifuna nguwe nalo ibandla lakho miyele Jehova Jayira Jehova Nisi uyiphokotha ngamakhaisi sithethela amalanga bomlilo olala uyakhona besasitulo nabesasitulo hlala ngegama likaJesu ngegama likaJesu phakama moyingcwele nasi isitala sakho worship team gospel leadership ngiyathandaza babona amandla nampulo Umkhombe uyahamba Thixo wethu awunakukhekeka ngegama likaJesu waseNazaretha hlalapha ibali lifumbele mnandi ngegama likaJesu waseNazaretha lalela Sathana wena unandawo uyatha uphela balatha ngegama likaYesu waseNazaretha abasenze thina sibabantu abaphakama uNkulunkulu sicela sakho ukuze sibe phambi kwethu masingezisona masivele uthetha ngaso baba ngegama likaJesu indoda enyule kwezinsuku ukuzimela umzimba wakho moya kaSomandla imiyele yokuhlobo lemikhosi olumelele naye alunandawo uyatha ngegama likaYesu waseNazaretha lalela Sathana lalela amadimoni
komiti Nkosi walibandla siyathandaza ngawo ukuzamisa umsebenzi wakho Baba ngegama lika Yesu sicela sakho simile Jehova sibiyele khulula Nkosi intambiso ngaso abantu bakho namhlanje right now bayakhululeka ngegama lika Yesu izwi lakho liyahlaba lihlaba lahlule yile la wisemitheme sethalala seniphanone moya kaSomandla elihlaba phakathi kwethambo nomoko moya oyingcwele inqaba liyathilisa liyatshala liyanyothula emina sonke mfihle masingamthiyela bona masizwe wena uthetha ngaye ngegama lika Yesu waseNazaretha ibrand zonke esibekwe kule ndawo Baba kuyenzeka okungenzeka ebantwini wena uJehova uyaphila ukumanga kekho abantu khona Baba hamba alapha siyakuthumisa siyakuvuma wena wathala amazulu omhlaba moya kaSomandla uyawuqala yakhibela in the name of Jesus Jesus umlilo hamba Nkosi yamakhosi sawukhona kule ndawo Baba seluvakala Thixo wethu omhle kangaka uNkulunkulu igama lakho siyancipha phakama njengoSomandla sicela sakho Nkosi mfawule pulpiti makuhambe wena ngaso ngegama lika Yesu uKristu Nkosi uJesu waseNazaretha in Jesus name amhlanze
Sasikhona kule ndawo siphinde salapha ube nathi isaqala le weekend Friday sithi Ebeneza Nkosi siyabulela Thixo wethu ukusivizithela siyeva ngomkhonzi wakho ba uthethile na izolo ukuthi khona into angayithethanga nathi namhlanje Thixo wethu sithi qongqotha phezu kwenhloko yethu qongqotha phezu kwenhloko zethu konke okufunayo Thixo wethu esizokwazi basifumana umphako wokwazi ukuphila kulonyaka sizawuqala egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha bawo sisabuyela emakhaya ngabanye Thixo wethu siyakucela mzalo wethu ukuthi konke ofunayo basikuve masikuve egameni lika Yesu selemile umkhonzi wakho mawuqongqothe Thixo wethu konke sikufumane indlela ezethu thekule weekend Thixo wethu sizosuswa Thixo wethu isigqumathelo bawo siyabulela ngoba isigqumathelo sesisusiwe egameni lika Yesu waphinde Thixo wethu wathetha Thixo wethu ngesibingelelo emakhayeni wethu ukuthi masihambe nazo izibingelelo namhlanje ziyaphindwa lonhlanhla bese ingasavuthi Thixo wethu namhlanje emakhaya wethu izawuvutha afudumane nalowo bese pholile egameni lika Yesu bawo siyathandaza sikucenga Thixo wethu ukuthi namhlanje konke kokwethu sicela ukuphuma nakho egameni lika Yesu Kristu siyathoba siyancipha asifuni thina ukuvela mawaziwe wena njengoThixo egameni lika Yesu Kristu bawo asikwazi thina ukuyihamba lendlela kodwa through wena siyakwazi ukuyihamba sicela ke Thixo wethu nakaloko nje sizophuma phakathi kwabantu abaninzi sihambe semakhaya wethu siye uziholdeyini usifihle egazini lika Yesu Kristu waseNazaretha uhambe nathi lemfundiso Thixo wethu ingasiphunyuki ngegama lika Yesu siyazi ngendawo uhleli phangaphandle ulindile kuba masiphume le we declare and decree that izophuma egameni lika Yesu Kristu yonke into esiyifundisiweyo sizawuyenza Thixo wethu phinde uba naye umkhonzi wakho nalelizwi lakho Thixo wethu sizafuna kule ndawo likhilwe ngoba Thixo wethu wena uyi-direction uyi-map yethu ilizwi lakho Thixo wethu liyasiphilisa nalo-ke Thixo wethu sizofunda umkhonzi wakho yiba naye Kristu Nkosi yethu amen. Yeah.
Madikiza ngumoni njengaba bantu bonke Thixo abazalwe ngokwenyama negazi. Our sinful nature asingeke Thixo sikwazi ukuthetha ngegama lakho, still wearing our sinful nature. We don't deserve to speak or talk to you, Lord, while we are wearing our bodies full of sin. Mwengele isono siyayithintela imisebenzo yakho nabasincinci Thixo, awunasikali singakanani sasono. Uthe nje Thixo isono sithintela imisebenzo yakho. Mawo Uthengosi incwadi kaPetros uqala chapter 1 verse 16, imani ngcwele kuba nami ndingcwele. Wathi kuMatthew 5:48, imani ngabafezekileyo, be perfect as I'm a perfect God. How can a man be born of woman? How can a man born of a woman? How can a man, Lord, born of a womb of a woman, be holy unless the blood of Jesus washes him? I thank you, Lord, because I am holy through the blood of Jesus Christ of Nazareth. I thank you, Lord, because I am righteous, not by my strength, not by my power, not by my works, not by any qualification that I have, but through the shed blood of Jesus Christ of Nazareth. I am your servant. I am your servant. I am your servant. I am your servant, my dear God. Speak through me. Talk to your people through me. Transform this vessel to qualify to speak unto them. In the name of Jesus Christ, I thank you, Heavenly Father. In Jesus' name, amen. Kunelizwi before ndibulise bafundisi bam elithethwe intombi yam izolo uyonela emandiqale ngalo ndilumkise abazalwane baseChristbody abacinga ukuphuma kule nqwelo. Uthi umntwana wam ningabi saphuma kulo mbono katata. She knows how I've struggled, how I've suffered to be where I am today. Senicela ngumntwana wami kudala ndinicenga nithi Umkhombe kaNowa uhambe baza kuleqa baza kufukela Umkhombe kaNowa ubanikele Thixo i-opportunity xa bendishumayela kuma-radio stations ale Eastern Cape, ndishumayele kwisitishi samampondo iFlagstaff, ndalibeka icebo ndade ndagxothwa kuba lashumayela ngombulo wathi Thixo mandiyeko inkonjane yes wathi Thixo mandiyenkonjane ndiyashumayela ubungcwele wathi mandiyenkonjane ndingashumayeli enye imessage
ngishumayele ubungcwele. Wathi amadoda ayalimisa icebo kodwa ubungcwele. Damphula uThixo, ndangena emsakazweni, ndalibeka icebo, kanti umfundisi wami yena qala ukunika umboko uzobetha intshumayelo. Kanti kwamfundisi lo ndinika umboko izawubetha uyintshumayelo. Ngetha msana ndihamba phepengweni ngomvulo bendiphasandini ndikuve isankxwe emampondweni kuhlekiswa ngentshumayelo yami. Lesisankxwe kanti konjani yangena ebhongweni, bangena abamphulaphuli bamampondo kubethwa uThixo kaMadikiza. Wandimamela uThixo abantu bekhona bezehlela amadoda akasindisiwe athetha amanyala eredweni futhi sawoni ebantwaneni kuthethwa namanyala. Ndandingathethi ngawo, ndandilungisa amampondo kuthiwa mawayeka ukuhlekeza esishumanisa ngeli kaKristu. Kwathiwa mangiyoklina iredio yasenkonjane kuba inaba abantwana bakaThixo kodwa bavalelwe ngabantu abavale ngombulo bengayifuni inyaniso. Kodwa go my son, go and tell them that this is my time. Oh my God. Pause. Sibenje siphoxiwe nabengavalelwa apha eGeneral Hospital eMthatha. Shumayela uYesu ndafakwa ngapha kwebhasi kwi-ofisi ephaya kuthiwa Mtundini uyeka umsebenzi wokutisha uzosiphazamisa. Are you a professional? How can you disturb us in our profession? Ukuze ndimazi Psalm 119 ndaphuma sibhedlele ndilila ndathi Thixo uba ngaba ndimele kuyenza le nto kuphela ndiluwa kangaka. Wathi Psalm 119 uThixo wathi phinda. There was better manesi as a general. Ingakhona ithandazo kusasibhedlela ayivuli inyobi sendivalelwe ndizomkoti umama uJojwana ekungenwa yakhe endavuleleka sendikhiqiwe. Mntwana kaThixo sendisiwe wayimele ivangeli wathi mfana Madikiza masitshintshe ischedule yiba nexesha lakho ungabaphazamisi. Ndathi mama bendifuna loo nto kodwa hayi ukuphoxwa. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be with you. Professional bafana bam ndiphuma esikolweni ndiyashuma nabadoda legaraji ngaseparafini shuma nabantu abaphatha imbombozi. Asuke umntwana encinga wenza imatric or grade 11 athi oh shame, this date is going insane.
Oh shame, whose death is this? Is getting insane. Uthi ngesixhosa yo ngiyothatha uqalwa impambano. Usho kwi-professional. Umuntu ojike kwi-masters. Angamjonga umntwana yakhona ukhikelwe ukhathelwa inkosi yedemoni ukuze ndingene ngumoya omsindo ndiphendule umntwana kolimale ngiphefule ndithunywe kuwo. The man of God eyandifaka emoyeni kwahlambalaza insindiso kwahlanjalaza igama lami ngabantu abathi bangamaKristu engayifuni inyaniso. Ndathandaza ndathi Thixo ayinguye ugityelwe naye umoya olwa the pure gospel. Kwadlula inyanga wasweleka umfundisi. Andizake ngimqalekise ngesenzo senze kum ngenxa yegospel ndathi Thixo uba ndithunywe nguwe. Incwadi yezenzo chapter 5 verse 38 ukuba icebo lelonto liyakutshintsha kodwa lelikaThixo alinawutshintsha. Hallelujah. Jesus. Inkosi iveki after enkonjaneni kodwa manje Alfred's ekhaya preaching the same message of holiness and righteousness. Wathi nifuna ukubonisa ba ibingengomoya wakhe ibingusathana ekhwele bona abasenkonjaneni. Ngifuna ngabe ngofika enkonjaneni anogwala amadoda. I'm prepared to die to be chained for the truth. Enkonjane ndalibeka icebo ngohlobo lase Alfred zonalibeka ndathi ndingayigqibanga intshumayelo kwangena ifoni zabefundisi ziqalathelana zithi uThixo ukuthumile eneneni sizinkokheli sihlaselekile. Sibonga uThixo asavusa amadoda athi xa sibona amadolo ayagevezela ngenxa yesimo senkanuko yenyama uThixo wathume athethe inhliziyo kaThixo mntondo kaThixo phakamisa izandla uThixo wakho uyaphila. Same message. Andilibali into yaseGcuwa ndophukile ndinekhonkolo ndidrive ngesandla esiyi-1 every day ndiyeGcuwa kuba ndinqena ukulala eGcuwa emzini womntwana walapha ebandleni ongumhlolokazi ongumtshakazi omhle. Ndibaleka ivuma legospel endishumayelayo ndadrayiva ngesandla esinye zonke iveki ndiva ubunzima. Isuti yami yayinxitywa icala eli-1 ndaye eGcuwa ndithunywe nguThixo
Igcuwa bangcwele ndiyayithanda kodwa khona into efuna ilungisiwe. Mhla kwamiswa inkonzo kodwa masengakhonzi mayidlalwe itente kune-celebration ye-entertainment egcuwadele. Dani yamana mfana sayoceka kodwa no izophazama isikonzo kuzomeya namhlanje thulani icwaka wavala uphiko kuzomeya yangene potsoyi kanti kukuwagqibela kwawo amanzi kukumka kwamanzi egcuwa ukutsha kwegcuwa phem kusukela mhla kwavalwa uphiko ententeni yam kwathiwa uphiko out. Siyajayiva ngoku ndisatsho ingqulu zazondibiza inengxaki yamanzi nje kwavalelwa umnikazi wamanzi kwafakwa ipotsoyi kwathiwa wena umnikazi wamanzi out. Siyajayiva ngoku vula igate yavula izawuvalwa nalo gate egama likaJesu. Afana bangixawuta Madikiza ningengcoma kuyadlala ndayengqobo inkazi ngazaziyo ndayengqobo wadlala umoya xa ndizokwehla kule taba engase nyanga high school kunelifa livela pha kuza ndanama nenkosikazi lo ngenye imini kuza umoya ombi everyday xa ndodlula pha kanti ngumoya walandawo eyaphuma eTVini kuthiwa kucima abantu pha. Labathanda abafundisi baseNgobo ndithi madoda lixesha lomzimba, let's come together. Ixesha lecawe liphelile, ixesha le-denominationalism ubucawa uphelelwe. Abandiphulaphula ke uba yisekumoya olexesha kunyaka uzayo zadume Ngcobo ndaye Ntabankulu apho ndizalwa khona, apho ndashumana umyalezo endifuna wonke umuntu olapha ebandleni awufune kwi-USB. Soze ndishumayele ngale ndlela ndode ndiyobhubha, soze that message ndishumayele ngala note owalapha eCrestport noba ngumzalwane ovakashileyo. If ufuna ukuyiva intshumayelo eyingozi emkhathini, uthi 9 types of anointing. Have that message. Bebe imamele uso abantwana bathatha ngethansi ngayo igqile mzalwane wami leya ungavuselelanga. I don't care noba sekuthiwa sowuwe kanganani. It's a revival message. 9 types of anointing by Apostle Madikiza. Nibe nayo as a must have. Danise Ntabankulu ndiyotwina apho ndizalwa khona, ndingaqaqambe ezizweni kanti ekhaya ndishiya ku-empty. Ndawugqiba umsebenzi wami, ndawuya ndenze Mthatha, ndamisa lo 7 pools wam elabefundisi bonke. Hayi bangcola, I have to be honest, ndaphoxwa kulo mvuselelo eMthatha ukuze ndiphume kwifraternal yalapha. Yazini loo nto ndaphoxwa kwamunciseni. I thought sihamba sonke kanti kuyabalelwana. Ngoba bangayiva le message andixoxi, ndaphoxwa eMthatha kwamunciseni. The last day, I called my family, the Madikiza family. Bangcwele ifamily yami inkulu, lagcwala lacala lagabhula amathiyane ezothi hamba mfoka bawo sibone igospel oyiphila ngaphandle uyiqale in our family, because in our family ndaqala a gathering prayer on the 22nd of December every year. Ngoku soba sine 15th anniversary namathiyane. Bathi sibonile ekhaya awuduma ngaphandle uqala endlini.
umthatha waphoswa ziblessings zikamfundisi uMadikiza owayithanda zisithi wonke umthatha uyamsikelela ngenxa honorishe mna ndingumntwana. Where were they? Andilwanga namadolo kaThixo semthatha kodwa Umkhombe kaNoah ikukula ihambile. Ungabe saphuma ngizama ukubona isiba ngisukaphi bafana bami sebendiva ndiqanqaleza bendingalali ndiphume ecaweni ndibelile on Sunday every Sunday bendiya kwi-radio station kungekho mnandi but ndinento endithi entanyeni be there. That's why namhlanje ethi uThixo hleze nilibale lest you forget. Ndizawungena ke ngokule nto bendenza nje background uba wazi basele uThixo ethi ndinguMoses nje usukaphi na. Yile message ke ndithi uThixo bendithuma yona kuni ndayoyika. Isizathu soba ndoyike iseyangathi iyandiphakamisa. Ibe ngathi izokwenza nina ndinenza izicaka zam ndibe nguMoses mna nibe zizicaka zam nina. Ibe ngathi imessage ye-pride yabifuna uThixo. Ndayibhayibhasa emini xa ndifuna ndishumayele ndabetha iyouth kuphela ngorhatya ngenxa yokudaka ententeni ndathi magoduke xa ndizobulela walibamba ulwimi uThixo. Wathi lonke ixesha uhamba ngantoni ngamandla wami amazwi aphuma kuwe ayingowakho siqhoboshe ngabomoya ulwimi izolo. Tell them what I have told you. Uzothandaza ndithethe. Bawolungileyo Thixo namandla sifuna ubukho bakho Thixo, sifuna icebo lakho ngathi bawo konke Thixo kubekile enkokhelini yakho ephambi kwethu. Reveal it Thixo, siyayidinga moya oyingcwele. Sivulile inhliziyo zethu sesikwamkele moya oyingcwele Thixo namandla. Mnike ke Thixo amandla singamboni ngokuphakama sibone ukuphakama kukaThixo. Moya oyingcwele siyakubulela Thixo wethu uba khona egameni likaYesu Kristu. Amen. Ndiyoyika ukuthi kuni kutsho uThixo okoba ubizo lwami mandingamki kuMoses, ndingamki kuJeremiya, ndingemki kuIsaya, kubaprofeti, kubapostolo, ndingamki kumpostoli Paulos. Endathi xa ndibizwa ndiliyele esibhedlele ndophukile amadevil weshipha mhla ayithunywe kume entabeni uThixo wakhulula andikwabazeli phambi ndiye ententeni ndiphethe umthandeleko weli bandla, ndiphethe umthandeleko weli bandla, ndiphethe umthandeleko weli bandla. Xa ngehlayo ningalali, xa ngehlayo kanti amadevil weshipha ibisapha intaba yawo leya. Ndiyazikoloza inyosi endlini yazo kuba wayifuna uThixo ngala ntaba yakutsolo njengoba uYakobi kwadinga ukuba kuqhawuke uzikhonyana wakhe ukuze atshintshe igama angabisaba nguye uYakobi kuthiwe nguIsrayeli. uThixo Madikiza le ntaba yakutsolo
ungaze uyenze yakho kuba ngephule ithambo lakho ngosiqotyana wakho wale ntaba endokukhumbula ngawo xa siba kukhona ububi usiqotyana wakho kulo mlenze. Bayawazi ba ufake insimbi unezitishi macala kanti Thixo uzonceda isizwe ngentaba abangayihoyanga abalapha abantu abakude besuka kwa-Bishopston bayofasta bayokhempisha kula ntaba babuye nezinto eziphathekayo kodwa ndihamba nabo. Iyaqheleka uyaqheleka umuntu kaThixo iqheleke nento kaThixo xa senihamba nayo umuntu kaThixo nimfanisa njengabanye abantu nilibala uThixo akaqhelwa. Haleluya. Singamqhela umuntu bazalona akaqhelwa uThixo. Ngimbona phakum ngokuqhobosha ulwimi lwami ngibele ithintitha akaqhelwa uThixo. Angangenzi loo nto kuwe. Haleluya. Angenzeka phezu kwaloo nto. Singamqheli uThixo. Kuhamba samqhela uThixo. Umyalezo ulapho ekuqheleni uThixo. Umyalezo uthunywe nguThixo uthi amaSirayeli ayibone imiqondiso eyenzelwa nguThixo ngomkhonzi wakhe uMoses phaya ekuqaleni ayamncoma athi soze simlahle lo Thixo wakho asikhuphileyo eJiphethe kwilizwe lobuqhoboka sawufa khona sawufa Moses aphufa khona kuba uThixo wakho usenzele inyeba besiqhutywa kabuhlungu kwaFaro kodwa namhlanje siyama ngezihlangwa ziguge sasinxiba impahla saphuma ngayo but ayikrazuki. Andimbona munye
Bazalwane, asibizwa nguThixo anikho. Nibona Madikiza sekugcwala intente ubizwa andilimwanelele mntwana mntu. Mvusi ulunyono lwami ndiyathandaza uma ngayifumana le nto ekum ndibe sendiyisacrifice umntwana wami. Andifuni nomnye kubantwana bam onozafumane uhlobo lwe-persecutions, uhlobo lwe-agonies, uhlobo lwe-challenges. Udobani Patrick Madikiza adlule kuzo. Senibona kuthiwa Madikiza ayiqala apha bazalwane. Television, a man of God, sometimes without God. There are men of God with God. There are men of God without God. Look calm. Yanisizela sekwandele kungabi sabakhonto ofana nami hleze ngekumelane nama-challenges of being an apostle. Hleze wena ngekumelane ne-temptations endidlula kuzo. Wena problems, challenges, every agony, persecution, ezihamba nami ngomda kuba ngikumpostile ngeke umelane nazo. Kube nzima wena ukuthi bow to the vision ongazima izalwe kanjani. Umfazi xa ubizwa akabizwa njengawe, unikwa iportion yakhe, ulala tswi ngelo xesha ukudlulisa bonke uyalila. Uba kwamgusho zisithi aramsivese nika ubuthongo obuhle sona asibizwanga. Yona nto ndimcenga sanufanisa uMadikiza nomkakhe. Ndim umpostile, nguma umpostile ngenxa yam. Aspect ma unkosikazi wami uzawugragama utala amadimoni. Ndim umthunywa yinkosikazi yami, yena uzonesa my vision. Yela nto ndimicela amabhlangwe nibadala kunkosikazi wami, kodwa ngenxa yenceba kaThixo, she's your mother. Ningakhulanga nizawulahlekelwa zii-benefits zenu. Amen. Umama umfundisi ubizwa nguThixo ngohlobo lwakhe, ngokubekwa kwakhe abe yinkosikazi kampostile. Ufumane umbrella yobupostile engempostile. Kumeza uphatha abantu under the apostolic anointing, kumele naye bekhona izinto ezivayo ezibuhlungu. Amen. Amen.
basuka abantu bangamthandazisa uba abaziphi kuncediswana nendaba. Andithethi Madikiza, ngithela umfazi kampostile nowuphi, inkosikazi kamprofeti nayiphi, andikho specific kowam, but they need isenta, they need omama abenza isaringi abesesenta. Ngenxa ungafundiseki nide niexpose nomuntu omele banikhusela yena ukuze nikhuseleke ngaye. Baninzi abantu abaphumileyo apha ebandleni ebekumele uba baphumanga. Nabasaqala ukuphuma akuvalwanga mntu, doors are wide open, but ulumkela ukuphuma umkhombe seluvaliwe. Lisho kho akaphuwanga neliphiweyo nanko akanazo esimali sesifunayo phanganga lo jonge unana umjonge at glance akangumuntu oncuma qala then iqhelana. Once you judge the book by its cover uzophosa information esencwadini. Amen. Never judge a book by its cover uzophoswa i-information ekule ncwadi oyinyathayo ngizibhatha. Amen. Ezibranchini mazini uba ngumama wenu noba kafikanga ufikelwe ngabathumileyo. Uba kayanga ebranchini kwaphela unyaka sanothi umama ngasithandi usibona kuphela kuma-convention yabantakwethu elibandla likhokhelwanga ndim. If you want to know, andinawacawe mna, I am a well-round, all around. I mean, I go everywhere, anytime. Ibandla lisana kuye. If she was not a pillar of your church, as an apostle, the prayer power, the attraction, ukuze nonke nizapha afike eme phambi kwenu engenawasimile efune order, efune principle, bathi abantu banolunya umama umpostile. Kunjalo phandle kuzo zonke inkonzo uThixo wenza ngabomi singafani. I preach, I teach like or as an apostle. Ndilungise ibandla. Njengoba next year sihambe lula sivule uThixo akayenzi impazamo akukhethele ngenguye xa ezokuthuma. Akayenzi if ungumthunywa noba endleleni uyathanda apha endleleni ijokhwe le yamnaye nabana ngumthunywa iyathanda ukutyeka ijokhwe ize nkosikazi abantu bathini kodwa umbrella ndiyadesha. I'm an apostle. Is a mama. In our calling as apostles, in our calling as a prophets, yabona ngani ijoke imele ba sintsale kunye kanje, but ngenxa yesimo semimoya uenda kumfazi etsala mna mzala siyaphambili ko siqale siyatsala okanye atsalwe ndimi kuyaphikwana ibandla ngelo xesha limile. uMiriam waba neqhenqa ibandla for 70 days ladileya because babengabambisananga kakuhle ngejoko.
ohlaselwayo ngumtshato. Nonje ngifundisa iministry yompostile, iministry yomprofeti, uSathane uyayazi uba i-anointing when it is shared equally kuhanjwa straight nebandla. If either angene ngendoda or angene ngenkosikazi, but ibandla lingakhulanga lihambe nomnye lisayide nomnye lishiye omnye, by so doing nibetha ibandla lenu nonke. Iyaliwa imitshato yabapostile, iyaliwa imitshato yabaprofeti kuba ngabantu ababona izinto zisekude for the church. Kufuna sifokase kwingxabano zethu, singawuva umoya ukuba ibandla baselithatha baselisephi. Ibandla lingakhulanga lingenelele libe ngakutata babanye ngakumama. The house divided by two. The house divided by two. Kuxa ibandla libukele umfundisi notata besilwa kuqhwatywe izandla kungenziwa action, kuvuyelwa ingathi lento yabo zange iqali beyiyo. Abapostile bayiphilile lo meko, ayiqali ngathi. Abaprofeti if uyafumana ngoHosea bade batshatiswa namayini. Lord, you're worthy to be praised. Chaman, that is all it. For some to for lupoti tu lo kata ngakho lele support. Chaman, akekho umprofeti obizwe nguThixo okungenzekanga lento kuye. Akekho umpostile phofu nomfundisi obizwe nyani nguThixo ekungenzekanga lento kuye. Umuntu ozoba ngumpostile akazeki. Umuntu ngumprofeti akazeki. Umuntu ozoba ngumpostile ukhethelwa engekazalwa. Intombi endandi nazo zazingangenca andishomana ngiyabona msana. Uyazazi ezinye zazo wedla uba ne-shoulder, abe ne-shoulder. Intoni? Shoulder. I never thought of her. Ndambona nje ekolejini endandithisha kuyo enxebelaza. Phofu ndinabam, andinawam, ndinabam, oomama bonje bokazaba. Umuntu ozawusetyenziswa nguThixo, umuntu ozawuthunywa nguThixo akazeki kuba kuzekwa, ezalwa nje senisaziwe inkosikazi yakhe noba iphesheya soze udididi yayo. She was born for me. uSathane yathanda, uSathane akathandi. I was born for him. Umthuli yathanda, uSathane yathanda akathandi. We will never divorce. Indoda kaThixo akubethwa ministry, ibethwa ministry kaThixo so that iyoqhina kwi-divorce. Ukhona umahluko kwi-divorce yomzalwana, ordinary
brethren, ikhona i-divorce yenkokheli ebandleni sozifane ne-divorce yomuntu ophethe umbono. Amen. I-divorce yomuntu ophethe umbono kwenziwa blind amehlo wakho sozuphinde ubuyele emngokweni should you divorce your wife as a called one. Sibonga uThixo inqaba yakhe singasindiswanga asibonele. Masihambe nalento kaMoses. No, ndiyaniphakula nje ningaphoswa zinto zenu nxa ujonga ngam. Apasha kapusha. Hey! Bomama, vunana mehlo kumoya. Rabo pasha kapusha. Epa pashika. Babaka mosha kapush. Ribapa kapushika. Ribapa push. Kapupa. Rabo push. Imapau rabo. Arabama. Hey! Hey! Receive.